Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay grupo Ñeq'e nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku askha mosoj videos kanalninman, chaymanta kunan uj videonta qhawarikusun. Chantapis mañarinman kay runa masinchis, kay llaqta masinchis, kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta. Chayman jina chay yachayta jap'ikusaj umaypi, pichus tinkonqa kay videowan chaypis yachallanqataj pichus kay grupo Ñeq'e nisqa i. Kunan kay atichaw p'unchaypi apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makiyta, pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Amulefu, Mónica Lanterna, Carretera Man, Emanuel Corrizo, Marisa Dimas. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykunata mañariman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi, jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisqa kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Ñeque porque ellos han subido varios vídeos a su canal, nuevos vídeos de las cuales un vídeo vamos a ver hoy. También quiero pedir a mis hermanos bolivianos y a aquellas personas que conocen al grupo Ñeque que comenten todo lo que sepan de este grupo, así también vamos a aprender un poquito de su vida artística de este grupo. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Amuleifu, Mónica Lanterna, Carretera Man, Emanuel Carrizo, Marisa Dimas. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal. También pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a escuchar la canción No Mereces, en quechua Mana Qampaj. Y como siempre lo que yo entienda, sienta o piensa con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar lo mismo o diferente en la caja de comentarios. Llaqta masis qankunapis uyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy yachasqaykichista tukuy sientekusqaykichista qhelqarimuychis kay chaskispi noqa ñawrisaj chanta qhelqamusqaykichista. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay Yaku Films, Yaku Agua en español, grupo Ñeq'e. No mereces mis detalles, no mereces mi corazón. Letra y música Jefferson Quiroga, es una morenada. Perdón, no mereces mis detalles. Director Manuel Vargas Araníbar. No mereces mi amor, mucho menos mi perdón. Ahí vamos viendo a la China bailando. Sentimiento y tradición. Tu grupo Ñeque con el corazón. Decir, bueno, para empezar, Ñeque quiere decir en español con fuerza. Como ustedes han visto, es un grupo joven, lleno de talento. Al mismo tiempo, ellos siempre van sacando nuevas canciones porque en el grupo hay compositores. Cuando hay compositores, constantemente van sacando canciones nuevas. Eso es muy importante, es la vida del grupo, se puede decir, el tener un compositor, ¿no? Al mismo tiempo, el logotipo, todo eso se van fijando siempre, la zampoña al revés, para mí, no sé si para ustedes, luego está el cóndor, luego el nombre, fuerza, con fuerza quiere decir Ñeque, y todo lo que ustedes ven, tanto la locación está en La Paz, Bolivia, en el Valle de las Ánimas. Si estoy equivocada, que alguien me corrija. Noqa nini llaqta masqankuna qhawarisankichis kay takiy runa sumaq sipas waynas. Chayman hina paykuna sumaq waqarichinku instrumentosta. Hinallatataq sutin sumaq kallpayuq qankuna yachankichisña. Hinallatataq kay maypichus ruwanku kay video karishan kay Nunaspata Loma Wayk'uspi, chaypi sumaqta kay video ruwanku. Imaynatachus kay china chinas nikun kay warmis tusunku morenadas, chaypi kay ladoman jaqay ladoman kiwirikunku. Kunan qhawarinallapuni chayman hina ima nispachus takimunqa. Imarayku kay takiy munakuymantas hina, kunan uyarina. Todo, todo te lo di. Y tú no valoras nada de mí. La canción se trata de amor, parece. Ahí las chulitas morenas. Sentimiento y tradición. Ñeque, ñeque. Con el corazón. Hoy me pides perdón por tu traición. No me supiste amar, por eso te voy a olvidar. Hoy me pides perdón por tu traición. No me supiste amar, por eso te voy a olvidar. Yo no sé qué decir del amor, porque ya he opinado mucho sobre el amor. No soy experta en el amor, pero yo creo que mis ideas he compartido con ustedes. Yo siempre digo, si no amas, quítate del camino de esa persona y deja libre. Márchate. A una persona no se puede obligar a querer, a amar. Una persona cuando ama y si no te corresponde hay que dejar ir. No, mejor es. Porque siempre viene luego el querer lastimar a la otra persona que nos deja. Por eso dice, no mereces mi amor o no mereces mi perdón, porque les han hecho mucho daño. Ay, por eso digo yo que el amor es complicado. Noqa nini llaqtamasis, kay chhikataña munakuyman khuyakuymanta noqa rimamuni kay videospi. Imata niyman? Kay kawsaypi runamasinchis mana kayta atinchu uj warmillawan o uj qharillawan. Chayman hina ch'ampas mask'akunku, wasancharpanku warmisninku qharisninkuta. Chayman hina ninku mana qampaqchu munakuy, mana qampaqchu kay sunquy, qanta chiqnikuyki ninku. Chayraykus noqa nini, qankuna mana munankichischu uj warmita chay saqipuychis, nitaq hap'ikuychischu. Imarayku ma munakuqtiykichis dejaychis ripuqta, kacharipuychis, qankuna ñawpaqman riychis. Y kunan uyarinallapuniya. No valoras nada de mí, tantas cosas que te di. Me duele mucho que estés conmigo por interés. No valoras nada de mí, tantas cosas que te di. Me duele mucho que estés conmigo por interés. Uy, por interés nunca estén. Si están por amor, el primer interés tiene que ser el seguir cultivando ese amor, no otras cosas. Noqa nini llaqtamasis, qankuna munakunkichis waj runata imaraykuchus qullqi qusunkichis, tukuy ima qusunkichis, chayman hina qankuna munakuyki, munakuyki nispa qhipan purinkichis, man chay munakuychu. Qankuna munakunkichis chay uj qharita uj warmita mana ima mañanaykichischu tiyan. Imarayku qankuna iskayniykichis llank'aytawan ruwakunkichisman. Chayta niyman. Kunan uyarina. No mereces mis detalles, no mereces mi corazón, no mereces mi amor, mucho menos mi perdón. No mereces mis detalles, no mereces mi corazón, no mereces mi amor, mucho menos mi perdón. También decir que la morenada es una reivindicación de la esclavitud de hace años. Ustedes también pueden buscar la información en internet. Para eso está hoy en día el internet, para informarnos. Y luego también aquellos que saben más pueden comentar en la caja de comentarios. Noqani llaqtamasis kay morenada kasan unay imaynatachus runa masinchis watasqa kawsakuq. Chayman hina nini kay tusuy chayta yuyarikunapaq. Kunan astawan yachay munankichis chay morenadamanta kay internetpi mask'arinkichisman. Kunan uyarina. Esos deben ser los pasantes de esa fraternidad. Cómo se miran, miradas, miradas. Sentimiento y tradición. Ñeque, ñeque. ¿Quién ha estado en el Valle de las Ánimas? Comenten qué tal es el lugar, qué les parece, o si les gustaría ir a conocer, ¿no? Hoy me pides perdón por tu traición, no me supiste amar, por eso te voy a olvidar. Hoy me pides perdón por tu traición, no me supiste amar, por eso te voy a olvidar. Yo creo que cuando uno traiciona no debería ir siquiera a pedir perdón, simplemente debería alejarse y ya. Porque digo yo que una persona que hace eso lo va a hacer 1000 veces. No sé por qué tengo ese pensamiento, mejor dicho, en mi cabeza, porque pienso que cuando uno es sincero, íntegro, no lo hace. Antes de hacerlo es mejor decir hasta aquí, bye bye, ¿no? Noqani llaqtamasi mana kay umaypi atinichu machakuyta, imaraykuchus kay runa hina wasancharpanku warminta, qharinta. Imarayku mani atinchu, manaña munakuykichu, kay kamalla kachun t'akanaqakuna, qan ripuy noqapis ripusaq. Hina astawan kusachakaman kawsay. Wakinkuna wasancharpaytawan kawsallaytapuni munanku iskay warmiwan, iskay qhariwan. Imayna chayri, mana kusachu, Kunan uyarinallapuña. No valoras nada de mí, tantas cosas que te di. Me duele mucho que estés conmigo por interés. No valoras nada de mí, tantas cosas que te di. Me duele mucho que estés conmigo por interés. No mereces mis detalles, no mereces mi corazón, no mereces mi amor, mucho menos mi perdón. No mereces mis detalles, no mereces mi corazón, no mereces mi amor, mucho menos mi perdón. La voz muy diferente a lo que yo estoy acostumbrada a oír en el folclore. Es una voz dulce, suave, diferente, ¿no? Eso hace que sea más agradable para la juventud que consume el folclore boliviano. Eso también es importante. Noqani nillaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun kay kunkan ukhumanta wajinita, imarayku misk'i takiynin chanta chhallitapis kanman hina, Kunan kay folclorenchispi astawan kay waynas sipas warmis uyarinankupaq cosa karisan. Kunan uyarikunallapunia. No mereces, no mereces nada de mí. A mí me da mucha alegría ver a la juventud de Bolivia a seguir formando grupos, como en este caso Grupo Ñeque, que es un grupo joven. Me gusta mucho porque así yo también puedo compartir con ustedes, hermanos de Chile, Argentina, Perú, Paraguay, Uruguay, Brasil, Colombia, Ecuador, Venezuela y todos los países de Sudamérica, y también otros países que quieran conocer el folclore boliviano, sean bienvenidos. Aquí estamos para compartir nuestra cultura, nuestra música y también a nuestros artistas antiguos que muy pocos lo escuchan. Es bueno oírlos para seguir aprendiendo. Como siempre voy a dejar el canal del Grupo Ñeque para que ustedes vayan a su canal, a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a Grupo Ñeque. Noqa nini llaqtamasis, noqa anchata kusikuni imarayku kay sumaq waynas kay takiyninchis ñawpaqman apasanku, kay folclorenchis ninchisman. Chayman hina imaynatachus paykuna takispa kay video apachimuwanchis, rikuchiwanchis, nisunman. Noqa rikuchiy munani kay k'ala suyus kay Sudaméricamanta, Centroamérica, Norteamérica, Asia, Europa. Imarayku riqsinankupaq imaynachus takiyninchis, imaynachus culturanchis, chayman hina riqsisunman paykunaqtapis culturasninkuta. Chayman hina sumaq kawsay mask'asunman. Chantapis unay takiy runastapis qhawarisunman. Imarayku ancha yachayniyuq takiyninku, chayman hina yachakusunman sumaq kawsay mask'anapaq. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis, chantapis saqesaq link canalninman kay Grupo Ñeque nisqamanta qankuna rinaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamnaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichin chayman hina yanapasun. Chantapis munani nispa qunaykichis tiyan videom chayman hina astawan qhawanqanku. Kay kamalla kachun allin pachi llaqtamasis waq video.